yanchaka kuru ase county ya Kisii abo asomo governor we county ya Kisii Muske Paul Simba Arati aseri tukoria gatatu mugasobo tukoria rero anyako baka kogenderere kwenana chipasa ribuna enjere ya moyo gusira amasomo imeye county ya Kisii korengana amone nkwana ya chinga kicho kwena epasari mugavana Simba Arati niganyako baka kwenike buna serikali ya county ya Kisii nigo yabikire emirobere emikeno yo kwenike buna amagende nacho kunyako baka kwenike wa imeye county ya Kisii ase arokanaga kuraka ekiara goche ase bari banyatuko bagutenia epacha etigentu kirete koirira emirobiri emenge gotena imie county ya Kisii asanyako bagakubarira ira chipara nigo chira chikogendera koroborwa na inchire ya moyo gokonya obosombi imie county ya Kisii nabo igo aba MC banyako bagikana asumurobiri yunyako bakorekana ase ewodi anyacheke yukunyako bakegotoka imie bunge ya ubasi nabo igo chiwodi chine banyako bagutara banyako bakumwakira Simbambu ya mono nabo igo komo enekeria nigo barachikunyako bakubwata na gokora egasi gocha asumwana inchi uri nyatako bakubachora chinga kichobo chori abagara bayitore batwekura abakamba batwe abakozi batwe bana bakali nje bakeye bango twari kimansa ya bintu mwe rogaiga 20 tunabogo tunanje kirweke igonta ite basabenga ki bitkoria kimaine odem nebwate elections ase polling station lakini waje kuombea na saamo kile polling station yetu abantu 30 abanga 10 eba saa 10 abagaka 10 sada twabe abantu 30 ekiame grass bora kinta yezobe patrile lazima ntangane konyora abantu abaya na ndio boygo koreke sawa ntesekia mu wanja boygo electoral ya mwelwa yetu mtu abetu solo lakini forward budget na lingeleta tena ndio kwa surprise mwisho ngoika ni juu ya soro yenye kaje chipara nchiwiteka echinde nechimbe abantu ababe MC abayikumi abatanu nabati mchibeza mpaka chi contractor chikatama contractor to batu basikaiga bakamwite town yagako walingo kujamani lakini twanyore contract yenye kibara chi Jones nchirosiwe yasa ikawa njane motinyo bebere tarosi twakole chance iyo muita MC umujando ng'abantu mbaro 15 bachite bakanika banaterera ikibeza contract kirasoko bakabwata bakamawita mo contract uyolengegaye lakini nkoro story to make sure chipara chabe echiro yeto maiga na tebete kubekande milioni 15 tubeke chikabro na die chirera bebuya abantu bakorera byashaka abana bakigenda eskuru soma obuli mumwatiraire n'obwobongo bweke obuli mumwatiraire n'obwobongo bweke n'obutorabugire ogosera trasere no ogosera bwobongo bono controller of budget kwamba sheria ya Kenya lazima ifuatwe. Kama county government wametengeneza budget yao, hakuna mtu ambaye anafaa kusimamisha ile budget. Wacha hizo county governments pate ile equitable share ili wananchi wapate maendeleo. Sawa au si kweli? Sawa ama si sawa? Hiyo ndio na wa excellence no mheshimiwa akile chukura kwa cheki igonta getoko tevinga tigatubwaterane chipara chibura kwa batebiri chirosiwe kwa rureira tubwaterana torosie chiro nenye gitaje tekine amone bintu binde nago chimutwa iganga kubodi wa excellence county itogeko na ukino de togo sangeli ushuru esaide basari yeto ekini ko milioni 5 by the time okora 5 years etoke to ekino milioni 10 oyo moni gene kiyo